Belakena wana masingcha mangpli katsai phaikya social media ganangoi viral ongoi tongmani mangpli obahanyo malo kiyoi hinai rang burung bwskango twywi khulumui tongmani mangpli boroni mankha o rang omsuk kwbang lukurokno obahike bolaiwi phunuk tongmani nangkha chirai phanchini simi rang ri nugyada obahike tongna rwngya tongkuma chana rwngya chakuma ongoi bo obahike lukurokno phunugui tongkha belai kheno wana masingcha tabuk sungmung obahanyo police constable ni Bihik nei koktumani bisingtwi saimangkha tabuke police rok bai bwsai romjagoi tei Bihik bo romjagoi tabuke kok swngnani bagui tlangjak tei suspend khlainani hinui koktumani bisingtwi saimangkha belai kheno wana masingcha mangpli Sakit hati tuh sih, tak tong nari ya tong kuma sana dengan saya